Ya dumedisa. Le kae Basotho ba batle? Le lona ba eseng Basotho hobane leleme lena le utlwa ke batho ba bangata. Ke a tseba hore ba teng ba bang ba mametseng ba nang le thahasello ditabeng tsena. Ke Paseka haufinyane, mme ke a tseba e le Paseka tjena, batho ba tla ba nyoloha ba ya hodimo le tlase. Ntho e makatsang ke hore ba tla betsa jwalo haholo ke bana ba rona ba rantsho, batho ba batsho. Re tla be re nyoloha re ya tlase re sa robale le ho robala, re thabetse mokete ona wa Paseka. Haholo Paseka e re hopotsa hore Jeso o re shwetse, mme ha re re Jeso o re shwetse re hopola temane yane reng Modimo o ratile lefatshe hakalo, mme a le neha mora lona a tswetseng a nnotshi hore e mong le mong ya dumelang ho yena a se ke a timela, a be le bophelo bo sa feleng. So temane eno ke yona e etsang hore ke kgutle ke tlo bua ka ena bophelo bo sa feleng. Na ke nnete hore Modimo o batla hore re be le bophelo bo sa feleng? Wa tseba haeba ke nnete, ne re tla bona ka tsela eo Modimo a itshwereng ka yona ha o na le monyetla wa hore a fane ka bophelo kapa a timane ka bophelo. Re a hopola hore taba ena ya lefu o ile a qala ho bua ka yona mane tshimong ya Edene, ha ho no ho bua le Adama le Efa. Modimo o ile a re ho bona le se ke la ja sefate seno sa ho tseba botle le bobe, hobane mohlang le se jang le tla shwa. So mona o bua ka lefu, ha a bue ka bophelo. Ha re re batho bane ba ne ba iphelela hantle, mme ba ne ba keke ba shwa. Le teng ntse ke na le ho halala hore e teng ntho e jwalo na. Wena ke efeng phoofolo eo e tsebang e sa shweng? Hobane re diphoofolo akere wa tseba. Re mpa re le diphoofolo tse buang Sesotho, tse buang Senyesemane, Se-Arabo, maleme ano a fapaneng ao re a buang. Le dintja mohlomong di na le maleme a tsona, le makgomo jwalo a ntsa bua maleme a ona a fapaneng. So ha eyo phoofolo e re e tsebang e phelang ka ho sa feleng e sa shwe. Ha hona le sefate seo re se tsebang se phelang se sa shwe. Le majwe ana re a bonang e le majwe, re ka nahana hore majwe ke kgale a le teng mme ha no fela. Majwe a fela le ona, ha hona ntho e senang qalo le qetello akere. So ha Modimo a na re ho Adama le Efa ba tla shwa, ha re tshepa hore e ne le nnete eno, e ne se tshomo fela. Jwale ka ha re bona hore Bebele e ka ke buka ya ditshomo, e ne e lokela hore e qalwe ka mantswe ana, e ne re ebe rona bamamedi re noka, ebe re mamela ha o bona ditemana tsena, hobane ka nnete e ka ke ditshomo ditemana tsena ha o di mametse. Jwale re a tseba hore Efa o ile a teana le noa yane e ileng ya tla re hela, ana ke nnete o itse o ska ja tholwana ena. Efa re o se ke ra e ja, mohla re e jang re tla shwa. Ya re Noa a re ke leshano ntho eno. Modimo a tseba hore mohlang le ja le tla buleha mahlo. So Efa o ile a e ja, utlwa hore e monate tholwana ena. Ha re tsebe le hore ke tholwana ya mofuta ofeng. Ho na le ba reng ke apole, ho na le ba reng ke taba tsa motabo, ho na le taba tse ngata tse re sa tsebeng. Bebele akere e ipuela dintho e dipata jwalo. Mohlomong ke tholwana, ha re tsebe hore haeba ke tholwana ena e ne na le tjhefu kapa e ne na le eng ho yona e etsang hore ha o e ja o shwe. Fela Efa o ile a e ja, mme ha o fihla Adama a re ntate a ko utlwe hore nthwena
e monate jwang. Jesus Christ, ha re ja ba ja, mme ka mora ho ja ba fumana hore hei bona re tsotse. Nna taba ena ya mmakatsa he ya ho tsola le ho apara diphahlo le ho ba le ditlhong ka ho tsola. Nna ke na le mofumahadi ha ke bile ditlhong hore ke tsotse. So Adama o na le ba babedi fela ke bana ba se ba ba le ditlhong tsa hore ba tsotse. Wa bona ke re taba ena di tsamaya di sa teane hantle. Ebe Adama le Efa ba ne ba ipatela mang ha ba etsa diphahlo ba ne ba tsotse? Ha re tsebe. And ke eo Modimo he o sa ba batla. Le ipatetseng. E makatsang taba hore Modimo o batla batho ha e le Modimo a bona ntho tsohle. O ba batla jwang a tseba dintho tsohle, a bona dintho tsohle. Fela re beha ka thoko le yona eno ke ya letsatsi le leng. Mme a re o ba fa kotlo a ba tebela tshimong ya Edene. Fela re hopola ntho eo Modimo a ile a etsa ha qeta ho ba tebela tshimong ya Edene. O ile a nka dikerubimi tse pedi tse nang le sabole pakeng tsa tsona e malakabe. A thiba tsela e yang sefateng se seng se neng se le teng hona mono tshimong se fanang ka bophelo, sefate sa bophelo. Haeba Modimo o na batla hore batho ba phele, ke ka lebaka lang a ne a thiba tsela e yang sefateng sa bophelo. A ko ntlhalosetsa. O ile a e thiba he. Then ba tswa, then ke mona o ba le bana Adama le Efa. Ha ba le bana bana ha ba etsa phoso bona akere. Ha o no le Modimo ya ratang toka, o no tla re, hei bana, batswadi ba lona ke qabang le bona. Ebile ba thibetse le tsela yang sefateng sa bophelo. Hobane ke batla ba shwe. Fela lona hobane a le a etsa phoso. Ho na le sefate mane tsamayang le lo itholela tholwana tsa bophelo. Mme ba phele. Ha ka etsa jwalo Modimo. Modimo a tlohella hore batho ba tlale, batho ba hlophehe. Yaba hobane a ba tlohelletse hore ba be batho ba etsang diphoso. Ba mo tena ka nako e nngwe ba etsa dibe, a ba kgama ka metsi. Di sa pula e ngata mona eo batho ba ileng ba kgangwa ke metsi. Haeba o tseba hore batho bana ke batho ba sa fellang, ke batho ba fokolang, ke hobane o ba kgamisa ka metsi. Ke re le Masiana le mono a ba kgamisa ka metsi kaofela hore ba shwe batho bano, batho ba batho. So na o ka re ke motho ya batlang hore batho ba phele ya jwalo. O nana le e mong ya bitswang Noe ya ileng a mo beha ka thoko le lelapa la hae hore bona ba seke ba kgaoha ke metsi hobane ba ne ba mmamela. Fela le bona ba ne ba etsa mehlolo hobane ba ileng ba aha areka e tsebang ho kenya diphoofolo tsa lefatsheng kaofela ka hare. E ne le ntho e kgolo eno hore e ka ahwa ke batho ba robedi fela mohlolo ono o ile a etsahala he ka Bebeleng. Ha ke re ko boleletse hore tshomo tsena di jwalo. O ile a etsahala ha tla le diphoofolo tse hlahang hole kwana. Ha ke re tseba di-polar bear tse dulang mo nang le mahlwa. Re tseba tse ding tsena tse tsamayang butle e bitswang phoofolo eno e tsamayang butle e dulang mo nang le meru e teteaneng bo Amazon. Sloth le tsona ke tseno di a tla tsela eno yohle kaofela. Ho maphele le ona a tla ntsa tsamaya ka bobedi, mme kaofela tsa kena arekeng mono. Mme ya fela taba eno. Fela taba e thaselisang ke ena hore ka mora hore ho fele morwallo ono, batho ba ile ba ata hape, mme Modimo o ile a nna tswela pele a
na le dikgang le bona a ba bolaya. Hele, Jehova o ba bolaile batho ba bangata. Ha o ka sheba hore ke batho ba bakae ba shweleng ba bolawa ke Satane, o sheba hore ke batho ba bakae ba bolailweng ke Jehova. Jehova wa bolaya batho ba bangata ba bolailweng ke diphoso tse ntseng di etsahala. Ho bo ho fihle taba ena ya mane Egepeta moo a neng a batla hore Faro a ntshe bana ba Israele mane ba Heberu, a batla hore ba tswe Egepeta ba ye lefatsheng leo ba tshepisitseng lona. Mme le mono ho ena le hore a ka ba ntsha fela ba tsamaye, ke eno a sa etsa hore Faro a thatafalle pelo. Mme ha thatafalletse pelo jwalo, ba shwa le batho mono hobane re tseba hore ba ile ba kgangwa ke metsi lewatleng le lefubedu ba ntse ba lelekisana le Baheberu. Modimo a ba bolaya. So Modimo enwa wa rata ho bolaya. Ha tla tlo bolaya le masea pele ha etsa dikotlo tsane tseo a neng a nolofatsa pelo ya Faro eo e thatafaditsweng ke yena ho ya ka mangolo hape mono ha o sheba ho Exoda. Ha bolaya masea, ke eng taba e nngwe e makatsang mona a batla hore ho be le madi hore a ska bolaya masea a Baheberu. Ba lokela hore ba bolaye konyana, ba tlotse madi a konyana dikoseleng tsa bona. Ha Modimo a bona dintho tsohle, o na hlolwa ke eng ho bona hore lapeng lena ke lelapa la Baheberu, lapeng leno ke la Maegepeta. Ke eng ana a batla hore ho be le madi. Ke yona taba e re kgutlelang ho yona. Taba ena ya madi, e ka Jehova ke Modimo ya ratang madi, ke Modimo wa ntwa. Ke lebaka leo tabeng yane ya sefateng sane sa bophelo, seo batho ba neng ba ka seja ho sa hlokahale madi, ha ka e rata. O batlile hore a re ho tle mora wa hae, a tle lefatsheng kwano, a tlo shwa, ho tshollwe madi. Haeba o kila bona di-movie tsena moo di bontshang Jeso hore ho ile a etsahalang. Ho na le tse ding tse nyontshang moo bonang madi ano a kganathetse ho yena sefahlehong. Meutlwa eno e me hlabile hlooho, mme a iswa mane hore a ilo bolawa Golgotha. Mme qetellong ha le mono a ba hlaba le ka lerumo ka lehlakoreng ka mona hore a shwe, mme a shwa. Eba ho thwe ntho yane ke yona e bontshang hore Modimo o batla hore re phele ka hore a etse ntho tse tshabehang jwalo tsa ho bolaya, mme a ba bolaye le mora wa hae. Ha ke bua ka taba ena, ke hopola mme mong eo re leng ba hloka tumello mmoho le yena, lebitso la hae ke Esther, o mane London fela o hlaha Nigeria. O na le bana ba babedi bara. E mong wa bara ba hae ke yena a ileng a mmula mahlo hore a tlohelle taba ena ho ya kerekeng. Hobane o kile a mmotsa a re, hana hore ha dilemo tse 10, a re nna nthwena ya madi ana ke a bonang ba rata ho beha Jeso a fanyehilwe a tswa madi. Ngwaneno a re ha ke e rate nthwena, nna ya nyarosa nthwena. Ha ke sa batla ho ya kerekeng, ha ke rate nthweno e ntse ke bona mona ya madi. Ma ya re ha o e rate jwang? Ha o rate Christmas? A re Christmas ke a e rata, ke rata dijo. A re ha re tswele pele hee, ha o tla kerekeng kwana o tla thabela Christmas. Ya ba o tswela pele le kwana a ntse ya kerekeng. Feela ngwana a se ka thola ka taba ena nthwena madi. A ntse a re, mme ha ke a rate madi wa tseba. Nna madi a ya ntshware hantle. Mme wa hae a qetella a e batlisisa taba ena hore ke eng ho hlokahala madi hore re tshwarelwe. Itse a qala a sheba taba ena, a bona hore no man ha e hlokahale taba ena ya madi hore re tshwarelwe. Ke hobaneng Jehova a batla madi. So le nna ke yona potso e ke e botsang.
ke hobaneng Jehova a hloka madi hore re tshwarelwe. Ke hobaneng Jehova a sa ka re fa bophelo mane tshimong ya Edene, moo ho no kgonahala hore o ka ja tholwana fela ebe re thola bophelo, mme yena a batla hore ebe thata kana ho be ho bolawe batho. Jwale mora hae o shwele, ha a shwele jwalo, na ha re shwe? Jwale ka diphoofolo kaofela ke tjhelo, ke itse diphoofolo kaofela di a shwa, dimela kaofela di a shwa, ntse re shwa le ka mora hore Jeso a re shwele. Ke mona moo ba seng ba tla ka tshomo e nngwe hape hore wa bona bophelo le bofumane jwale fela le bofumana ka hore moya wa lona o se ke wa shwa o ye lehodimong. So ke ipotse, so moya wa rona pele Jeso a shwa, o nne o ishwa moya wa rona na? Ha jwale Jeso a sa a shwele, moya o so sa shwe? Ha re tsebe, ba tla e hlalosa. Then ho na le ba bang hape ba sa sebedisa sehlabelo sa Jeso. Ho na le madumedi a reng ba ya diheleng. Ba lo etsang teng? Ba ilo hlokofatswa. Na ba fumana bophelo bo sa feleng? Ee, ba ilo hlokofatswa ka ho sa feleng. So ba ntse ba na le bophelo bo sa feleng. So ke tshwenngwang ena ya bophelo bo sa feleng eo ho buang ka yona. Wa bona dintho ha di batle ho kopana. Re ra di kopanya di ya kwana le kwana. So tshomo ena ke tshomo e batlang hore e ke e re bulelwa mahlo. Madumedi a mang a re bophelo bona bo sa feleng re tla bo fumana ha Modimo a tlisa bophelo ba hae, ha tlisa tsamaiso ya hae lefatsheng jwale ka dipaki tsa Jehova di tjho jwalo. Bana ba Sabata ba re o na le mohlang batho ba tla nkuwa ba ye lehodimong kaofela ba lokileng, o sa le ba kgopo kwano. Le tsona tseno ke tse ding hape. Fela ke ena taba e hanang hore e kopane ya hore na ehlile Modimo na batla hore re fumane bophelo bo sa feleng. Ke eng a entse hore ho be thata hakana hore o ka fumana bophelo bo sa feleng, ha o no na le tsela e bonolo eo a neng a ka etsa ka nako e fetileng ha taba ena e santsane e qala. Ke hobane Modimo a le a e tlwaela hore e be taba e mpe e bang e tswela pele e ntse ba thata, e ba leqeba le petlang. Ke hobane Modimo a ile a tlohella hore ho shwe batho ba bang ba bangata ka baka la taba ena. Ha ke re wa bona, ke taba e ke batlang hore o ipotse yona ha o ya o shebane le matsatsi a Paseka. O ska tsamaya lo etsa ntho tsa Paseka, o thole hore o ntso keteka fela o keteka masawana. O ka etsahala hore o keteka masawana. Nna ha ke keteke Paseka. Fela ke tla be ke dutse lapeng jwalo ka batho ba tla ba dutse lapeng ba phomotse. Ho lona ba tsamayang le yang ditulong tse fapaneng, ke a kopa hle itlhokomeleng mono tseleng hore le se ke la ba dikotsing hobane ho tswa ha lona le le bangata ho ba le dikotsi le tseleng mona. Itlhokomeleng, ha ebe kgotso.